Şaşılacek ördek burnulular. Ördek burnulular Allahın şaşılacek yaradılışı. Onnar yaşêêrlar dünnemizin sade bir erindä, Avstraliyanın gündousunda bulunan derelerindä. Ördek burnulularda var burnu nicä ördektä, ama yok tüüleri. Ama tüülerin erindä on var yapaa, nicä kedilerdä, ayakları nicä kuşlarda, hem incä kuyruk nicä boberlarda. Açan o neysä beenmeer, o var nicä salsın fena seslän, nicä köpek, hem saplasın iinelerinnän, angılardan fırlêêr zehir. Ördek burnulular duudurmêêr uşakları nicä başka hayvannar, ama yımırtlêêr nicä kuşlar. Var nicä girgin söleyim, ani onnar gibi hayvan dünnesindä başka yok. Angliyadan adamnar seftä gördüünän diri ördek burnuluyu gülärmişlär, inanmayarak, ani bu halis hayvan. Çok kerä biz dä gülmää alêrız insannarı, angıları bizä benzämeerlär. Gülmää alêrız onnarı, kim kendini fasıl götürer. Bunnan biz küstüreriz hem o insannarı, hem dä Allahı. Allah hepsi insannarın bobası. O yarattı herbirimizi. Taa biz duumadan O bilärdi, neredä biz yaşayacez hem kimä benzeyecez. Gülmää başkalarını, ani onnar fasıl ya da bizim gibi diil, olmaz. Allah hepsini yarattı başka-başka, da herbir insan Allahın dünnesinin bir payı. Herkezimizi bir türlü Allah sever. Ya sölä bana şindi, nicä düşünersin, neçin Allah isteer, ki biz sevelim herbir insanı? Bilermisin, ne deer Allah? Ama Sän, Saabi, bizim Bobamız, biz hepsimiz Senin yarattıın. İsaya 64-cü baş, 8-ci er.